Dongkamukam forest range ingnam raikom sai khiatum 407 agari Ehum Athengpi Kanghu atum pan Kenep long. Kedamtang kitini phai frog arni aning via zone nizang kar biang long Dongkamukam forest range atum mahin pen ingnam raikom sai ki 407 Ehum agari Athengpi Kanghu atum pan Kenep long. Lasonsi munit la pen marat mareng jontu jonwar atuman ka thengpi thengprang le abete rengun e pupen mathasi arni bangla thengpi thengprang ke somna kenang sot. Thengpi ke asai sorkar penta rat atuma phan an kame klempon bomlo lapen wang bomlo lasonsi apora hut thengpi thengprang ke somji kalisi ke pavira towarsi moni atum chihung surong asonsi nangmandet lasi karbiang lo autonomous council kachari ke theke dingatum laso puta kopia kang sai si dengko lake mo porsi chinitu lasonsi nizang karbiang lo Dongkamukam forest range ke parlo salona jaljuria hawarang kang arlo Patubia jo por pai crazy moloma porpen ingnam rai komsai khia tu mate forest protection range atum tong sekot pen birta long dun pen Ehum 407 agari Kanghu Athengpi agari ne abdul long check lapen pherang ke atum ka humli do na hut na pachini do tengke thengpi amen thengsak puma lapen kaprek ka thengpi pusi khana pachini do birta ki ribdun boma hut Kanghu ke ponagari number plate chini dun tome melang pusi khana pachini do Dongkamukam and Promestirang report, News Advance report 7. Actually, niltum protection RN staff tum patrolling ke damom hut how in long pe sinang sun taho so gari ke amat patrolling ke dam hut khang dun lo amat thingpe gari benak ajo around 10:30 molom sil so gari kinap long la niltum la Dongkamukam range angkang area long sinap taho la salona penjal juri dak và kopia thengpi ni dak tu niltum tetap cek ada pi lang lo lagi makri salang sih Canada market value bang pan li la so thengpi market value around 50 to 60,000 baht doi la non la nang li tumari deng nang le tet lo la se non la bang so thengpi non kopi si claim ji la nil tum non asogari bangkes tobe sis det lo sis det api nil tum departmental procedure basi tu padam pola ke la office la da ke khang non hut ala komasi la gari ke te war mala tumhan ne no ma mate actually bangke nil tum protection staff tum gari khang tu nako so driver tum mane akan ting chances and mat katlang ju tho kajul tho ampar ke nil tum staff tum ta technical staff do alot tum si yako gari tang sola sidak Dongkamukam range long self custody fund nang bi not mat ke ala komasi ahem fu mala bang no chingela la penda ki bi ko andak doji ke bi 70 80 ke bi chalu